Вирь Тавласо эрить ёроков ломанть, конат пингеде пингес ванстыть кезэрень койтнень ды кирдатнень. 20 иеде теде икеле тесэ панжовсь этнокудо, кона кармась улеме ламо раськетнень туртов алкуксонь пурнавомань таркакс. 20 иень перть музейсэнть ульнесть 70 тёжадо ламо сыцят. Коень коряс инжетнень тесэ вастыть кшисэ-салсо, кезэрень эрзянь моросо ды седямосо. Вечкевикс финно-угрань раськень инжеть, финнэнь Суоми масторонь ломанть! Минь паро мельсэ вастанок тынк кезэрень эрзянь велесэ Виряло Талва велесэ. Парсеень сюлмамо, озксонь ютавтома ды раськень штатолонь кирвазтема. Инжетне сеске чопавтыть эрзянь кезэрень культурантень. Минек истямо раштась мель сынст сеть ломантнень финнэнь невтемс минек Россиянь финно-угратнень культураст, келест, раськест, коест, весе мезес сюпавт минек раськетне. Финляндиясто сыцятне, весемедест кевейке ломанть, лоткасть велень эрицятнень кедьсэ. Васенце чистэ содавтовсть Вирь Тавлань эрямопингензэ марто, неизь чувтосто керсемань тевенть, варчизь эрзянь ярсамопельтнень, конатнень ютксо башка таркасо селянкась. Ёрата эйсэнзэ свежа сывельстэ, ансяк вана печксынек тувонть или ракшанть, эйстэнзэ пидить. Тозо максо путам, седенть путсынек, ловажат, конатне седе сывель мартот, и ламо-ламо сывель. Кода яла икеле мерильть, вана истя пуцак, пенчись ашти, все, пенчись ашти, сехте тантей те вана лиссь минек селянкась. Ensiksi me saatiin tuolla sisä... Монень пек вечкевсь селянкась ды прякатне, пек тантейть. Salamia, erinomaiset. Minä kuvaan kaikenlaista. Мон теинь ламо фотот, конатнесэ чувтонь керсевкст ды ломанть, истя карман ледстнеме Вирь Тавладонть. Ja läheisilleni. Tämä kylä Мон ульнинь финнэнь-угрань лия регионтнэсэ, ансяк тесэ весе лиякс, ломантне пек парот, пек вечкеви весемесь. Nämä patsaat ja varsinkin nämä ihmiset. Вете чинь перть Финляндиянь сыцятне молить Эрзянь музеев Саран ошсо, Эрзянь культурань куншкакуров Отяжелесэ, содавтовить Орозбиень лембе кемтнень теемаст марто, токить Эрзянь лисьмапря фестивальс Омбран ёнкссо, ардыть Покш Болдинав, теде мейле одов Вирь Тавлав, косто сыргить тиринь Суоминь масторов. Ды те ансяк раськеютконь финнэнь-угрань туризманть ушодксозо. Александр Данильчев, Андрей Купряшкин, Кулят, Кочкуровань буе.